Assalamu aleykum, musiɓɓe julɓe, musiɓɓe tedduɓe, haray ko min geɗal mon hewti ka mon ɗo yewtugol on fii problème maapinɗo lan min. Personnellement, mais miɗo anndi ko problème maapinɗo hannde Guinéen fow, ko problème maapinɗo surtout leñol Pullo Fuuta. Ko goonga ɓe inna vidéoji wonuɗi ethnocentrisme, faut pas qu'on parle, mais o vidéo ɗo na vidéo ethnique, rien du tout. Ko vidéo holluɗo vraiment que jamaa on haray hino maapi. Ko honɗum woni fii nden annde ko mi faalaa on yewtude ɗo? Ko fii Ousmane Gawal e Alaji Sellu Dalen Jallo. Ousmane Gawal e Alaji Sellu Dalen Jallo. En fow men hiɗen anndi ko en seede, en seeditino Ousmane Gawal wonno ɓaawo Alaji Sellu Dalen yiɗi ɓe, yiɗani ɓe, nanani ɓe, jaɓani ɓe. E hoore ɗum ɗon fow, ko o ɓattinoo Alaji Sellu Dalen kon, ko honɗum addunoo o ɓadaade ɓe? Ko parce que o wi'unoo vision makko on politiquement e vision Alaji Sellu Dalen on ko visionji nanduɗi, yaaduɗi, parce que kamɓe ɗon ɗiɗo, ɓe jaɓataa tooñe ɗen, ɓe jaɓataa injustice on, ɓe jaɓataa manque de démocratie on, ɓe jaɓataa démagogie on e nder leydi Lagine. Mais e nder combat Ousmane Gawal on, en fow kadi hiɗen seediti, o waɗi kasooji, o waɗi kasooji. Laaɓi goo, laaɓi ɗiɗi, haa tawata ngo kaso makko sakkitoro ɗo, ko kanko Ousmane Gawal, kamɓe Alaji Sellu Dalen, gooto e maɓɓe waawaali yewtugol jamaa on tigi tigi ko honɗum feƴƴi e nder ɗum ɗon, mais en fow men en yi'ii, hiɗen anndi hay si tawii ɓe yewtaali en, woodi yeddondiral, woodi anngal faamotirgol e hoore toɓɓere hakkundeeji maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Woodi anngal nantondirgol e hoore toɓɓere hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Woodi hawre ko sori hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Kanko Ousmane Gawal, o jaɓaali haalude fii mum. Kamɓe Alaji Sellu Dalen Jallo, la même chose, ɓe jaɓaali haalugol fii mum. Donc, nden hawre nde ɓe woni waɗde interne, yo ɓe anndu huunde wootere, ɓe waɗi nde interne ou externe, jamaa Lagine on fow no anndi que ça ne va pas entre les deux. Fii honɗum? Si tawno hawri tout allait bien entre les deux, Ousmane Gawal mo mi anndi on, hikkotonooɗo yeeso fii ɗi manifestationji, lutte contre injustice, lutte contre manque démocratie on, lutte contre ko anndanɗon hoore mon tooñe, ko citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen feƴƴini kon, ko yimɓe wonanoo wareede kon, daroo dartoo, dartoo wasi ko kañum waranaa, dartoo wasi ko ɓiɗɗo mum reedu waranaa, dartoo. Nguu laamu ngu anndanɗon hoore mon ko laamu wonugu ɗo fii hoore mum, fii yimɓe mum e fii ɓiɓɓe mum, mais naa lanɗo maa laamu wonugu ɗo fii musiɓɓe julɓe ɓen fow, fii Guinéen ɓe ɓen fow. Jooni non, si tawii on Ousmane Gawal jo mo anndunoɗen ɗon hankin, o tawaama hannde o gouvernement, en fow men hiɗen wi'i, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina," parce que Allah dandu en enen kadi, tawata gouvernement créete nder leydi men ndi, tawata en alaa haaloowo haali Pulaar hay e gooto e nder on gouvernement ɗon. Ɗum ɗon haray no hulɓini fii honɗum? Si tawii en alaa hiɓɓe men e maɓɓe, en heɓataa ko dartanoo en si tawii en tooñaama, en heɓataa ko dartanoo en si tawii on tigi yi'ii vraiment que injustice njanono e hoore men. Donc, naa yen seytin fii ko tawi Ousmane Gawal kon no tawa e gouvernement on. Mais ko honɗum woni hannde seytaane jamaa on? Ko honɗum kadi duwaa wonde seytaane jamaa on? Yo Ousmane Gawal anndu huunde wootere. Hankin Ousmane Gawal jon e hannde Ousmane Gawal jon hinaa gootum. O wonii neɗɗo gooto, mais mo yimɓe ɗiɗo. Ousmane Gawal jo hankin jon, o jaɓataa tooñe. Ousmane Gawal jo hankin jon, o dartantono tooñaaɗo. Ousmane Gawal hankin jon, o dartantono waranaaɓe ɓiɓɓe mum. O daroo, o inna ko bee tun justice ñiiɓa e fii ɗum ɗon. Mais Ousmane Gawal jo hannde jon, ko Ousmane Gawal jo tawtunooɓe hankin ɓe o yeddotirayno, tawtunooɓe hankin ɓe o yennayno sabu tooñe ko ɓe wonnoo waɗde yimɓe Gine ɓen kon. Ousmane Gawal jo dénonçaynooɗo chaque acte posé de ces gens-là, tawata na acte wonnooɗo moƴƴuɗo. E o Ousmane Gawal jo hanndejo ɗo naa ɓe gootum. Ousmane Gawal jo hanndejo ɗo ko jaɓoowo citoyen jo guinéen jo tooñee, ko jaɓoowo citoyen jo guinéen jo jattee, ko jaɓoowo fii wota démocratie ñiiɓu e leydi ndin, ko jaɓoowo fii vraiment yo musiɓɓe yimɓe julɓe ɓen, yo musiɓɓe Gineyenɓe ɓen sonjo e Lagine. Tawate himo sutii, himo nande, mais o suusataa haalude, o suusataa critiquude. Fii honɗun? En yii sortiiji makko ɗin fow médiatiquement, si ɓe posanii mo questionji goo no ton, o waawataa jaabagol ɗin questionji. Fii honɗun hatta o waawa jaabagol ɗin questionji? Parce que ko mi wi'i on ko neɗɗo hankinjo on e neɗɗo hanndejo on naa gootun, parce que si ko Ousmane Gawal hankinjo on ɓe posanno ɗi questionji ɓe woni mo posude hannde, o jaabotono ɗi sans problème, o jaaboo ɗi hara il est à l'aise, o jaaboo ɗi hara consciencieusement il ne se reproche de rien. Mais si on yii hannde o alaa waawude jaabagol ɗi questionji ɗi ɓe woni mo posande, o inna que lui il reste neutre, maa ɗun o inna non, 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 ko, comment dire, ko chargé de communication CNRD, donc CNRD wi'i kon ko ɗun ɗon. Ko parce que Ousmane Gawal jo men on hiɗen e gere perdugol mo. En duwaaka mo non perdugol, parce que en duwaaka jaɓugol perdugol mo. Fii honɗun? Hay si tawii hannde o wa'i ko o wa'i ɗon kon, hay si hannde o wi'ii ɗi o woni haalude ɗin, hiɗen anndi ko seytaanu o wondi. On seytaanu mo wondi ɗon ko kanko e Alaji Sellu Dalen, Allah subhanahu wa taala on anndi ko seytaanu honɗun. Mais Ousmane Gawal no duwa anndude huunde wootere. Ko goonga ko Alaji Sellu Dalen woni président UFDG. Ko goonga ko Alaji Sellu Dalen woni président UFDG. Mais mo duwa anndude huunde wootere kanko Ousmane Gawal. Yimɓe ɓen, hooliiɓe mo ɓen, jokkuɓe mo ɓen, naa fii sabannde himo wondunoo e Alaji Sellu de yimɓe ɓen jokkirnoo mo. Naa sabannde himo wonunoo très fidèle à Alaji Sellu yimɓe ɓen jokkirnoo mo. Ko parce que jamaa on no hoolii mo, jamaa on no hoolori mo. Donc yo anndu huunde wootere, si o yaltii hannde médiatiquement, ko duwa haalude kon, himo duwa calculude, himo duwa miijitagol. O anndita so o haalii ɗun ɗoo, si tawii intention makko on ko vengeagol, maa yottagol, maa muusingol wonkii Alaji Sellu Dalen kin, maa muusingol wonkii militantɓe UFDG ɓen, yo anndu huunde wootere, naa ɓen ɗon tun o woni mettinande dey. Yo anndu que himo mettinande buy e ɓen ɗon, mais himo mettinande kadi fayintin menen hooliiɓe mo, menen hoolorɓe mo, menen annduɓe que franchement que c'est un homme qui est présidentiable. Ousmane Gawal, en fow men hiɗen anndiri mo cuucal, en fow men hiɗen anndiri mo ganndal, en fow men hiɗen anndiri mo faamu. Jooni non, e fii cuucal makko ngal, e fii ganndal makko ngal, e sabu faamu makko ngun, enen hedditiiɓe ɓen, hiɗen anndi si tawii hawrii hannde Alaji Sellu Dalen décidi wallingol délégué mun ɗaɓɓere laamu ngon, si waaway remplacegol Alaji Sellu, tawata militantɓe UFDG no woni à l'aise, tawata haali Pulaar fow no woni à l'aise, ko si tawii ko hawrii ko Ousmane Gawal. Parce que Ousmane Gawal hollii en han honto himo waawi daranagol Guinéen, han honto himo waawi dogugol o daroo, o dartoo, fii yo goonga ñiiɓu, fii yo justice ñiiɓu, fii yo démocratie laato e nder leydi Lagine. Donc Ousmane Gawal, haray min personnellement ko mi toroto ma, wota bonnu hoolaare ko Guinéenɓe ɓen fawi kon e ma'a. Wota bonnan Guinéenɓe espoir ko ɓe yowi kon e ma'a. Wota bonnan Guinéenɓe, franchement, faale présidentiable ko Guinéenɓe miijani ma. Parce que une chose est sûre, si Alaji Sellu Dalen hay si tawii hawrii ɓe laamike, wooday janngo janngo ɓe men ɗaɓɓata ko remplacira Alaji Sellu Dalen. Donc, e nder ɗii duuɓi sappooji feƴƴuɗi ɗoo, men yi'ii, men anndii, men faamii ko hombo waawata dartanagol leydi, waawata dartanagol yimɓe Lagine, waawata dartanagol jamaa Gine on. An Ousmane Gawal hiɗa tawaa e maɓɓe. Donc, si tawii hankin a lutti, hannde continue luttugol. Wota tawtu ɓee ɓe wonnoɗaa dartagol hankin fii yo goonga ñiiɓu, wontidaa e maɓɓe hannde fii helugol goonga kan ka leydi men. Wontidaa e maɓɓe hannde fii buusiyugol justice on ka nder leydi men hannde. Wontidaa e maɓɓe fii tooñugol neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa hankin on dogidii bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, tawata hannde on haalataa haala woota. Ko goonga, hay si tawii problème feƴƴii hakkundeeji mon onon ɗiɗo, ɓay Alla waɗi an Ousmane Gawal, Alaji Sellu Dalen, on décidi waɗugol ɗum ɗon hakkunde mon, hara on partageali ɗum ɗon hakkunde mon e population guinéenne on. Franchement, problème ji mon ɗin onon ɗiɗo, yo hattu hakkunde mon onon ɗiɗo. Combat mo immani ɗon on fii luttugol pour que la démocratie règne dans notre pays. Combat mo immani ɗon fii luttugol pour que yo goonga ñiiɓu e nder Lagine, wakkilo ɗon, continue on on combat ɗon. An Ousmane Gawal ka wonirɗaa ɗon, wakkiloɗaa fii yo goonga ñiiɓu, wakkiloɗaa fii yo démocratie laatu ka nder leydi Lagine, wakkiloɗaa fii yo Guinéen finu ñande goo inna alhamdulillahi rabbil alamina, tawata fii wakkilaare maa nden, tawata fii problème ji buy ɗuytike e nder leydi Lagine. Kamɓe Alaji Sellu Dalen Jallo, jamaa on no yiɗi ɓe, no hoolii ɓe, no teddini ɓe, no yiɗani ɓe nguu laamu ngu ɓe woni ɗaɓɓude. E hoore ɗum ɗon, kamɓe kadi ɓe anndita huunde wootere. Kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, yo ɓe anndu no ɓe gerda hakkunde maɓɓe e on tigi, yo ɓe anndu no piiji ɗin yaara hakkunde maɓɓe e on tigi. Parce que une chose est sûre, naa dogayɓe on ɓen tun mari ellaaji. Naa dogayɓe on ɓen tun mari ellaaji. No gasa hara onon kadi hiɗon jogii ella on ko kun fanɗi woo, ko addi ɓen ɗon yo dogu on. Donc ko yo jooɗon dartoɗon, tefon anndon ko honɗun woni kun ella hun kun marɗon, ko tawata hiihi ɓurɓe on ɓadaade tigi tigi, hiɓɓuɓe on tigi tigi, ɓe miijinoɗon hankin accitataa on hannde hiihi waawi yiltagol ɓaawo mon accita on. Miijoɗon tigi tigi ko honɗun woni kun ella on kun marɗon. Men torike on fii Alla wooti Annabiijo on, ndaaron no sanziron kun ella on, parce que en fow men hiɗen anndi que nul n'est parfait, chacun a ses défauts, chacun a ses qualités. Waawataa wonugol que onon ko on parfait, tawata ellaaji ɗin fow ko e ɓeya to iwrata, onon ko iwrata mon kon fow ko hiihi ko sago. Waawataa wonude. Donc, en ce sens de vous dire que fayintin espoir amen on no yowi e mon onon Alhaji Sellu Dalen Jallo, mais janngo janngo si tawii hiɗo men duwa yowgol espoir amen nokku goo, haray on holluno men Ousmane Gawal, haray Ousmane Gawal kadi darino dartii daditii fii yo goonga ñiiɓu, darii daditii dartii fii wota yawre soru hakkunde Gineyenɓe ɓen e lamɓe leydi ɓen. Mais si tawii hannde Ousmane Gawal tawtii ɓen lamɓe leydi ɗon fii tooñugol Gineyen, gooto jaɓantaa mo ɗum, Gineyenjo gooto jokkataa mo e hoore ngol laawol on. Jooni non, fii wota o bonnu ko ko construisi pendant toutes ces années, haray hiɗo men torii mo, ngol laawol ngol o immanii ɗon, yo yilto e laawol ngol few, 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 few. Yo yilto e laawol ngol, o jokkito ngol laawol ngol o jokkunoo, bi anndan ɗon hoore mum, tawata fii laamu no haaleede e nder leydi Lagine. Haray mi sikki tun, miɗo torii kadi kala hawrondirɗo o vidéo, yo feƴƴinanan o vidéo haa hewta Ousmane Gawal, vidéo on hewta Alaji Sellu Dalen. Hawreeji mon ɗin hakkunde mon onon ɗiɗo, ɓay tun on waɗii hawre interne, yo haaɗu hakkunde mon onon ɗiɗo. Wota Ousmane Gawal pose acte, haa tawata acte on mettay au-delà des militants de l'UFDG ou au-delà du leader de l'UFDG. Parce que Ousmane Gawal, il n'y a pas que les militants de l'UFDG ou, comment je peux dire ça, le leader de l'UFDG qui avait de l'espoir sur toi. Nous d'autres, nous avons de l'estime, nous avons de la considération et nous avons confiance en ton intellectuel. Donc, s'il vous plaît, s'il vous plaît, il faut que vous mettez la balle à terre. Il faut que vous mettez la balle à terre. Je vous remercie.